Alum bơni abih bang met wa ayŏng ƀuôn sang khăp ing tui ayŏng tơ kơmơi hăng tơlơi yet lê. Ruă ruê kơ ƀuh ră anai lum ta tơi. Kơ ană ƀuôn sang Dêga ta lĕ thâo pơkah phung pơčut tơdruă. Anŭn phrâo tlam anai mơ̆ kâo mơđung đĭ kơ tơlơi yet lê. Ană met wa ayŏng tơ ƀuôn sang ta dŏ čar rơngiao. Wơ̆t kơ dŏ pơ Thái, lĕ luh kơ Yuan plư. Anŭn tơlơi lĕ luh tơlơi Yuan plư tui ih pơmĭn hiư̆m pă kâo ƀu thâo anŭn yơh, tui kâo pô kâo pơmĭn kâo ƀuh anai. Kơ tơlơi ană ƀuôn sang ta lĕ anŭn, hă anai, anŭn, pơdŏng hĭ čih anăn yơh. Tơdah hĭ čih anăn tơña, ih tơña lĕ pô dih ñu gah hlơi. Hiư̆m pă tui ñu tơña, tui ih, tui dah kâo tơña, arăng tơña kâo anŭn, ih gah hlơi. Hiư̆m ta thâo ruê anŭn kơ lĕ. Pơ ta mơnuih yua ta đuaĭ čar Thái, yua ta tơjuă sel đôč. Rŏh rah čô Yuan. Anai mơ̆ng Mi tơ trŭn lĕ ƀing ñu čih anăn, tơlơi kiăng čih anăn, lĕ čih anăn pô anai anăn gah đaŏ gah hlơi ñu. Yua anŭn tơlơi kâo rơngot met wa. Ayŏng tơ ƀuôn sang tơ ayŏng tơ kơmơi rơngot. Tui hiư̆m pă ñu hmư̆ hă djơ̆ hă, ƀôdah kâo ƀu thâo ôh, tui kâo, kâo hmư̆ ƀu djơ̆ ƀu găl ƀu ôh. Yua anŭn tơ tŭm klŭm kơ tơlơi krŭ, tơlơi mă bruă kơđi čar, ƀu djơ̆ ta mă sang anŏ ta ơi. Ta mă kơ bruă kơ ană ƀuôn sang Dêga ta pô. Pơ ƀing pơhiăp tui hăng kâo ruai ih hmư̆ laih anŭn hiư̆m pă găl hă djơ̆ tui ih ƀuh tơi. Yua tơña pô anai gah hlơi ñu pô anai gah dih, hiư̆m pă ih ƀuh. Kâo bơni kơ Ơi Adai Khua Yang ƀing ta, laih anŭn abih bang met wa khŏm tuan tơ mơ̆n ƀuôn sang, mlŭk kâo ayŏng tơ thâo. Ƀơi tơlơi anai, ƀơi lĕ, ta čang lĕ ih. Ƀơi lĕ dơ̆ng ta ƀuh mơ̆ ruă pran. Ruă pran laih anŭn, ruă pran, ruă pran rơngot kơ ƀuôn sang ta, dŏ sang krư̆ mơnă. Pơ ta lĕ ƀuôn sang ta lĕ rŭng răng. Kơ ta dơ̆ng lĕ hyu čih anăn. Kâo tui kâo dŏ pơmĭn, čih anăn hyu kơđăm mrô kâo dŏ pơmĭn. Kơ ta mơ̆, ta abih bang ta anŭn, anăk Dêga soh, sa ai. Mơ̆ anŭn ta sa ai, ta dŏ čar anai ta mơ̆ tơlơi tlaih hĭ hŏ. Kơ ƀuôn sang ta mơ̆ dŏ anai ta mơ̆ tơlơi tlaih hŏ. Anŭn tlaih dŏ ƀơi Yuan dih lăng dŭng ta. Djai mơguah djai tlam ƀu thâo dơ̆ng anŭn. Mơguah djai kơđăm thâo. Kơ ta lĕ tlaih ta. Mơ̆ lĕ ƀing gơ̆ mơgang ta, jing ta tlaih ta. Đa truh čar Mi, đa truh čar Prang, đa. Yua dŏ pơ Thái anai, mơ̆ dŏ hĭ pơ anai, mơ̆ tơlơi ƀuôn sang Thái gơ̆ wai lăng lăng pơ ta. Yua mơ̆ gơ̆ lĕ. Pơ ñu lĕ truh čar Mi tơlơi tui sem duah tơlơi čih anăn dơ̆ng, anai čih anăn. Mơ̆ng đưm đă đa hlâo kâo tơmơ̆ mơ̆ yua anŭn kâo. Kâo tui ră anai dơ̆ng mơ̆ yua čih anăn dơ̆ng. Anai ngă mơ̆ng anŭn mơ̆ anai mơ̆ kâo mơ̆ čih anăn mơ̆, yua wơ̆t anai mơ̆ bruă anai mơ̆. Hĭ anai dơ̆ng kâo ƀĕ yua čih anăn dơ̆ng. Anai anŏ tơlơi mĭn, anai tơlơi črŏng. Kâo ƀuh yua wai tuan gơ̆, anai ôr triu tăm lơ sa blan tlâo anŭn. Gơ̆ eo đĭ mơthơr mơ̆n anŭn kâo ƀuh kâo. Gơ̆ lĕ brơi, abih bang ană plơi pla ƀuôn sang ta, arăng tơjuă ană plơi pla ƀuôn sang ta pơ dih, lơ lăn tơm ngơn. Abih bang ta rai wĕ, đĭ kơ ƀuh, đĭ kâo, đĭ ôr triu anai, čang kơ arăng pap, arăng kra, arăng đing brơi kơ ta. Anŭn yơh. Tơm ƀơi anai anŭn. Pơ anai dơ̆ng mơ̆ng tui ñu pơmă dơ̆ng mơ̆ rai čih anăn dơ̆ng. Čih anăn ƀăng ñu čang pia anŭn dơ̆ng. Ƀăng ñu čang pơmôt dơ̆ng. Čih anăn tơña yơh pô anai kơ đaŏ gah hlơi, anŭn dơ̆ng ñu tơña. Pô đaŏ. Pô ta mơ̆ng Việt Nam thì yua kơ anŭn ta đaŏ ta, arăng čăm biêng ta, arăng krư̆ ta anŭn, ta anăk Dêga đaŏ kơ Ơi Adai rai anŭn. Pô Yuan ƀu brơi anŭn čang kơ pơmôt ñu ta đuaĭ anai anŭn. Pô ta thâo lĕ ta rai mơ̆ anai, hlơi ta đaŏ, mơtlaih ta mơgang ta. Lăng ƀuh UN kơ, kơ ƀuh mơgang ta. Liên Hợp Quốc kơ mơtlaih đuaĭ ta. Prăk mah kơ, ƀu hmâo prăk mah ta, lăm mơtlaih đuaĭ ta lah. Arăng mơ̆ mơgang ta, čem ƀu ta hmâo tơlơi hơdip mơ̆ ƀuh truh anai. Ta tơña yơh kơ anăn, čih anăn. Kâo lăng rơngot hning yơh, kâo lăng ƀuôn sang ta jai. Anai arăng lĕ anai, kơn mực thì đen, kơn đen thì sáng, ƀu truh ƀu nao sáng ta đen, anŭn čih đen. Čih đen. Trŭn thâo ƀu djơ̆ anai dơ̆ng yơh, đen ƀu. Ih lăng ñu kơ pah pah anai dơ̆ng, ñu lĕ anai, ƀing gih pơ Thái anai ngă sa wĕ, pơ Mi dua tlâo pluh tơpul tŭ. 20 tơpul tŭ mơ̆ pơ Mi dih. Ƀing gih pơ Thái ngă sa yơh. Ih pơmĭn lĕ tơlơi hiăp anai djơ̆ mơ̆ hă. Pơ ƀing Mi yơh pơtrŭn rai mơ̆n yơh. Pơtrŭn lĕ čă, pơtrŭn ñu ngă mơ̆ ƀing tơpul, ƀing ñu 10 tơpul, pơ Thái anai 10 tơpul mơ̆n lah. Pơ ană ƀuôn sang Dêga anai 10 tơpul. 20 tơpul pơ Mi dih, pơ Việt Nam dih, 10 dŭm tơpul mơ̆n. Yua hơget lĕ. Ƀing ñu ngă jing. Kơ, ñu tơlơi mơ̆ng kâo tơlơi anŭn phĭ rai pơ anai kơ, phĭ hĭ mơ̆ng phun dih anai kơ ƀu dŏ kơ ƀu phĭ anŭn mơ̆ng ruai. Tơ ñu phĭ hă čô ñu huă ñu hyu brơi hyu găp ta kiăng ngă kơ ñu anŭn. Samơ̆ kâo ƀuh anai, kâo ƀuh anai, bruă anai. Pô anai ñu lĕ put arăng laih, ƀơ̆ng prăk arăng laih. Ñu dăp dưm, arăng dăp dưm ƀiă laih kơ ñu. Anai yơh ñu mĭn lơ tơ kâo tlưh hĭ anai. Yơh, yơh pơkĕ, yơh pơđom, yơh pơtĕk, pơmĕ, yơh pơkah phung yơh. Yơh pơkah phung yơh. Kơ yơh Yuđa anŭn lah, Yuđa sĭ Khua Yang Yêsu anai ngă ñu yơh rơngot. Rơngot anŭn lĕ, ñu mă prăk arăng laih anai ƀu mă lơ tơ rŏt tơkuai, anai plơi ayŏng adơi čang kơ lĕ ƀu djơ̆ mơ̆ dih. Tiăm tui yơh kâo, kâo ƀu čang yua kơ dih yơh, kâo rai pơmang kơ UN lĕ pơkŏk yơh kâo. Kâo truh tơ anai anŭn kâo pơmang tơ, ñu hơi mơ̆ tơlơi tui yơh. Lĕ mơ̆ tơlơi tui ƀuh ñu mơtlaih ƀơi ayŏng adơi met wa ta anŭn dŏ 10 thŭn tơ anai, 22 thŭn mơ̆ anai. Kâo ƀuh tui kâo rai mơ̆ng mrâo anai, UN kơ kâo ngă hrăm ar kâo, ƀah tơ kâo. Anŭn kâo ƀuh kâo dŏ, kâo lĕ anai, arăng lĕ anai. Kâo ƀu thâo hrăm ar mơ̆ kâo hmư̆ mơ̆ arăng pơtô. Ñu laĭ anai hră Yôhan črăn 14 anŭn. Anŭn mơ̆ng lăn sa ñu laĭ. Yêsu jing jơlan nao pơ Ama ñu laĭ. Ƀu hmâo pô hlơi dưi nao pơ Ama. Kâo tui kâo rai pơ anai, kâo thâo UN yơh kâo. Kâo kơnang kơ UN yơh kâo. Mơ̆ pô anai pô adih yơh. Kâo ƀu thâo hlơi ôh. Tơlơi yua kâo đuaĭ mơ̆ng Việt Nam anai kâo hmâo tơlơi đaŏ, kâo đuaĭ mơ̆ng anai kâo mơtlaih lĕ. Tlaih lĕ arăng kiăng djru kâo. Kâo thâo tơlơi anai kâo hmư̆ pô anai hmư̆ pô adih ôh. Ñu brơi hĭ 10 tỉ, 20 tỉ, 100 tỉ tơ mơ̆ kâo ƀu hmư̆ ôh. Yua kơ lŏn ala kâo rai, lŏn ala kâo luč, ană plơi pla kâo Tơlơi hiăp ƀing ñu anŭn sa ñu plư, ƀôdah hiăp pơblŏr ta đôč lah. Hiăp pơblŏr ta. Ih ƀuh yơh kơ tơlơi anai lah, blĕ ta đa lĕ anŭn tơpul anai djơ̆. Pơ lĕ tơpul mơ̆ tui ñu pă Mi dah hŏ. Tơpul tŭm, tơpul mia, tơpul ih. Tui ta yap anai yap rĕ ih ƀuh lah. Ơi mơtŭt sa ih. Ơi mơtŭt lŏn ƀơi ñu krŭ ñu. Anŭn yơh. Pơ anŭn mĕt ih Duen lŏn ƀơi ñu krŭ ñu. Pơ mă čăm lŏn ƀơi ñu krŭ ñu. Pơ kơ ană čư̆ lŏn ƀơi ñu krŭ ñu. Pơ ih hin dơ̆ng lŏn ƀơi ñu krŭ ñu. Lu tơpul pơkŏn dơ̆ng, lŏn ƀơi ñu krŭ. Pơ ta lĕ ƀing tŭm tơpul anŭn pơkah mơ̆. Đa lĕ tơpul anai djơ̆, đa lĕ tơpul adih djơ̆. Pơ ƀu djơ̆ anŭn pơpă ñu krŭ lŏn Hà Nội hă. Kơ abih bang ta sa đôč. Ta dăng ta pô đôč, pơngă dăng ta pô lah. Yua anŭn mơi pơhmư̆ tơlơi pơhiăp, ƀôdah tơlơi yet lê, mơi rơngot mơ̆, yua kơ tơlơi rơngot mơi jing, dua ayŏng adơi kơ mơi anai lĕ, đung tơlơi yet lê ruă ruê anai lĕ. Mơi thâo, abih bang kơ̆t mơi pơhiăp. Hlơi djơ̆ pran jua ñu hil ta. Ñu hil, samơ̆ mơi hmâo pơngăt ôh mĕt wa. Mơi pơhiăp anai lĕ, mơi brơi ih thâo mưn kơ lĕ. Tơlơi pơhiăp thâo ƀuh kơ lĕ bruă tơ ih ngă. Wơ̆t pơ Mi, wơ̆t pơ Việt Nam, wơ̆t pơ Thái, pơ kơ lăng kơ lĕ, djơ̆ kah. Ta ngă bruă kơ ta pô hă, ta ngă bruă ta riêng mơ̆ng Việt Nam, ta yă ta kiăng hmâo bằng cấp hă, kiăng ngă mục sư hă, ƀôdah kiăng ngă khua mơtông mơtao hă, ta đuaĭ mơ̆ng Việt Nam arăng ngă sat lah. Tui kâo pô, kâo ƀu thâo ôh, kâo rai pơ Thái anŭn pơmĭn kiăng ngă khua, kâo kăn thâo lĕ kâo pơmĭn kâo hiăp lĕ, yua ƀu thâo anŭn ngă ta čăm biă kơ anŭn kâo kir hiăp yơh. Kâo ăt sĕ. Ta đuaĭ yua arăng kiăng ngă sat ta, ta khŏm dah tơlơi ngă sat. Tui kâo pơmĭn anai kâo kơkuh bơni mĕt wa ayŏng adơi mơ̆n ƀôn sang. Mơi arăng lĕ mơ̆ pơpă mơ̆ ruă pran. Pơpă hơdơ̆ng mơsŏh hơi lĕ. Mơi lĕ anai čang kơ tar ƀar arăng lĕ anai mơi mơtiah đĭ yơh. Yơh mơi mơtiah mơ̆, soh mơi mơtiah mơ̆. Anŭn yơh. Hơi ƀuah mơi mơtiah mơ̆. Tơma mơi pơpă anai ƀu djơ̆ mơi ƀuah čăm mĕt wa khŏm duôn ôh. Mơi brơi ta thâo ƀuh thâo mĭn anŭn ta đuaĭ. Đuaĭ hrăm anai ană plơi pla ta lĕ pĕt čong kâo ƀlĕ em ta. Tơ ană mơ̆n ta rai ƀơi Thái anai. Kâo lĕ kâo hning rơngot yơh. Anŭn kâo mĭn samơ̆ kâo hrăm mrâo anai kâo ngă kâo thâo mơ̆n ôh pha anŭn kâo brơi anŭn ƀơ̆ng kơ ayŏng adơi mĕt wa kâo mơ̆n anai. Kâo mĭn yơh, anŭn kâo mĭn. Mĕt kâo ƀuh pô anai, kâo khăp mă pô adih, kâo khăp pô adih, kâo čang kâo. Tơdah ta ƀuh anai, či pơpă lĕ anai, lĕ anŭn. Pơ anŭn ta thâo, anŭn ta ƀuh ngă, anŭn ta mơdui ƀôn sang pơmang kơ ta. Anŭn ta ƀu ngă ta kơ, hiư̆m pơƀar yơh, kơ, hiư̆m lĕ anai, lĕ anŭn, hiư̆m pơkĭ anăn yơh. Pơkĭ anăn, pơpă djă anăn anŭn. Anŭn kâo mĭn, kâo mĭn anai lĕ. Pơ yơh wai tuyên kơ anŭn kơ krŭ mă tui čang mă lŏn ala, tlaih mơ̆ng ƀôn sang. Pơ ană pô anai dơ̆ng. Krŭ wai ñu dơ̆ng anai, ĕp wai lăng ană plơi pla ta dơ̆ng. Lŏn ala, čô wai krŭ lŏn ala, čô dơ̆ng krŭ ană plơi pla wai anŭn tlaih anŭn. Pơ ană plơi pla dih arăng krư̆, arăng čŏk. Lŏn ala dih arăng mă. Tơ ƀơi lŏn ala dih dơ̆ng pơčŏk, pơčŏk, čŏk hĕ. Ta dơ̆ng ƀơ̆ng, hiư̆m pơplư tơlơi ta, hiư̆m pơkah tơlơi ta. Samơ̆ bah ñu lĕ krŭ ñu lĕ, bah. Tơlơi anŭn kâo kơ ƀuh kâo rơngot mơ̆n, kâo hning mơ̆n, kâo kơ ƀu thâo mơ̆ thâo anŭn ngă mơ̆ ayŏng adơi kâo mrâo rai kâo. Yơh lăng tui ta hiăp anai ñu hil kơ ta mưč kơ ta dơ̆ng. Yua ngă mă ñu lĕ. Hiăp kơ̆t anŭn arăng thâo arăng hmư̆ ñu lĕ. Huĭ arăng pơdjai ta. Pơ ta tŭ ta djai, huĭ kơ pơdjai anai mơ̆ mĭn. Nao pơ Mi tơ kơpĕt klŏm ban pơ Mi mơ̆ đa. Lĕ rai pơ Thái tơ klŏm ban pơ Thái. Tơ pơ Việt Nam tơ klŏm ban tơ Việt Nam. Tơ kơ đe hơdip tơ kơ đah ƀơ̆ng anŭn. Kâo ƀu thâo dơ̆ng tah. Anai tơlơi kâo pơhiăp anai ƀu djơ̆ hiăp abih bang ayŏng adơi ƀôn sang mĕt wa ôh. Kâo hiăp ƀing mưč mač kơ tơpul mơi pơhiăp anai. Kâo hiăp anai mưč mač ƀing mă bruă pơkah phung. Anŭn ayŏng adơi mơi pơhiăp. Hlơi pơkah phung ih thâo lĕ. Hlơi ƀu ngă bruă ôh. Ñu hiăp thâo pơčut pơkah phung đơi mơ̆ ñu anŭn yơh jing mă bruă Yuan. Ƀing ih anăm pơmĭn ôh tŏk tia lĕ ngă bruă đĭ čar. Ƀing ih anăm pơmĭn kâo dŏ mă wai bruă ơi khua kâo hmâo ôh bap ñu ñen mĕt wa. Ơi khua lĕ ƀu djơ̆ dŏ mă bruă klŏm ban tui ră anai ôh. Rơnŭk ơi khua Viêm Thom kơ kơsor dih ñu dŏ hyu djăp anih lah. Pă anih ñu nao, pă anih ñu dŏ, anŭn arăng thâo sel đôč. Pơ anai hơpăk hră văn phòng Mi iâu ta kăn hmâo lĕ tơgơ̆n anai lĕ ană ơi khua, ană ơi khua ih lĕ. Pơ ană ơi khua kơ thâo kơ pơ ta ƀu thâo ôh ta tơgroh anih. Ih hmâo prăk wă brơi kơ thâo dŏ hyu. Hmư̆ tơgơ̆n lĕ arăng kiăng yơh bruă ta yơh lĕ. Tơgơ̆n kơ arăng tui iâu ta đôč, hơnai Mi tui ĕp ta. Hiư̆m Mi hmâo mông rơpeh hă. Ta hlơi ta Mi tui ĕp ta Mi hă. Hmâo mơ̆ anăk kơ. Hmâo pơk sang kơ. Pơ ih ƀu nao ôh ih kiăng Mi tui ĕp ta hiư̆m pă. Tơpul pơdai breh ta anŭn. Djơ̆ mơ̆ pơdai breh mơ̆ hmua ta ñu rui ră ta kiăng ta ƀơ̆ng. Ta anai yuă ih. Ta anai čŏng jah kơ ta ngă pơdai. Tơpai kơ. Anai hmâo ôh pơmĭn. Lĕ arăng rơkra pơtă đôč yơh. Tơhan anai, tơhan dih djru ta, pap ñe mĕt wa. Anŭn kâo tơlơi pơmĭn ñu pĭt mă ñu rơpơi ñu ră hĕ anai ñu. Ñu pĭt ñu tơgŭ mă ñu rơpơi ñu ruai, ană ƀôn sang yom dah yơh, thơ pô dih, thơ pô anai. Pô hmư̆ tơlơi pơhiăp ñu anŭn lĕ ƀing gơ̆ tăm lĕ hĕ. Tơdai kơ ka thâo mĕm lĕ biă pơtian mĕ hmư̆ yơh tơlơi pơhiăp anŭn. Yua kơ ƀu thâo ôh tơlơi pơhiăp gơ̆t anŭn. Tơ ră anai lu ră ƀuh ră lu wai đuaĭ yơh. Dua tlâo tơ̆ng anŭn hrơi trŭn ƀơi Thái anai, tơña sang jơnum, kâo tŭ. Sang jơnum dơ̆ng. Ƀơi sang jơnum. Ñu plơi ñu anai. Plơi ala ta pơngơ ta dih anŭn ka hmâo tơlơi tui ƀơi ngă kơ lŏn ala tơ, hrơi tŭ ƀơi Thái kơ anai, tơña sang jơnum anai. Dua tlâo tơ̆ng anai ƀơi Kampuchia kơ ngă sang jơnum ƀơi sang Kampuchia kơ anŭn. Đa blơi Kampuchia lĕ. Anai anŭn mĭn anŭn. Kâo tŭ pơmĭn hling hlang tơ̆ng kâo. Hơi, kâo, hơi lĕ, hơi či lĕ kâo kơ mơtô mluk lĕ, ayŏng adơi ƀôn sang. Kâo tŏ ƀơi mluk anai wĕ. Lĕ lơgơi mơ̆ hyu sai, hyu sang ƀơi lŏn ala ƀing gơ̆. Hyu blơi lŏn lĕ. Blơi lŏn arăng. Blơi gơ̆. Tui prăk kăk ta. Kâo dŏ anai anŏ arăng pơtơhual lĕ abih yơh, hyu đom abih yơh. Hơi ta lĕ anai, hyu kŏ mjing anai ta lĕ hŏ. Trŭn hĭ mơ̆ng čar Mi dih anŏ, anai črông sai hăng čar Thái anŏ, tơ hrơi lŏn lơnge tơlơi mơak, brơi anăk anai kâo dŏ hrăm ƀơi anai. Tơ mơi đòi hoan hoang, mơi brơi ƀơ̆ng huă pơkĕ anai hrơi, lĕ ƀơi Kampuchia mơi ăt msĕ mơ̆n, lĕ anŏ ƀơi čar Mi dơ̆ng ăt msĕ mơ̆n, mơi ruai, yơh anŏ ñan trŭn mơtơ̆ng mơtơ̆ng anai hŏ. Anŭn kâo čang mơ̆ kâo mĭn kâo lĕ. Anai, kâo kâo kơ čar ƀing gơi kơhnâo kơhnăk, ƀing drŏng asah, ƀing tông tao phat pơkơđi mơ̆, kơ wĭt lŏn ala mơi, brơi Yuan wĭt lŏn ala ñu mơi dŏ čan mơi, mơi brơi ƀơ̆ng huă ƀing ih yơh. Yuan anai hơdip hăng mơi ñu ngă kơ mơi lu mơta hrăm ar mơi dŭm anai, dŭm anai mơi pơdah dŭm ih. Arăng krư̆ ƀing ană plơi pla ƀôn sang mơi dŭm anai, dŭm anai. Lĕ ană ƀing ih dŭm anai, dŭm anai. Anŭn kâo tơ̆ng kâo mĭn kâo ƀuh kâo. Pơ anai lĕ ƀơ̆ng ƀu tui dơ̆ng ôh, nao pơ anai ƀu dih tơƀuh tơ. Mă hră dơ̆ng yơh brơi ƀôn sang yơh kĭ tơm ñu dơ̆ng. Anŭn kâo dŏ ƀuh. Kĭ čang hmâo tơpul, pô lĕ dŭm čô tơpul ih ñu. Kâo ƀuh tơlơi pô lĕ dŭm čô, dŭm čô ñu. Hlơi đaŏ kơ Yuan, hlơi đaŏ ƀu mŭt kơ ta, hlơi đaŏ kơ arăng ñu lĕ. Hiăp anŭn. Pô abih ta anŭn đuaĭ kơ Yuan lĕ anai anai. Pô ning tui mŭt Yuan dơ̆ng anŭn. Pơ ñu hơi ƀơ̆ng prăk Yuan lĕ tơ, tơ ñu mơñă ñu anŭn. Pơ lĕ, mŭt Yuan tơ ƀing ñu siu kim mơñă kŏ ƀing ñu Yuan Hà Nội ƀơi anŭn ƀơi. Lah. Hơpŭ sang jơnum pô hră ai pô hiăp Ơi Adai anŭn. Tŭ mă mơ̆ng Hà Nội mơ̆n. Ƀu hmâo ôh hră pơ Mi dih. Anŭn lĕ kâo lĕ lah. Hiư̆m tơlơi pơmĭn ăp čơrê. Đa lĕ ƀuh. Ta lăng mă tŏ anŭn tŏ ta đaŏ Ơi Adai đôč anŭn ñu lĕ. Pô hiăp anŭn kơđuh ƀu yôm ƀu lăm dih yôm. Lah. Pơ asar kơ yôm kơ pơ kơđuh anŭn pơ ta lĕ ngă kiăng ngă mơnuih ƀôn sang Dêga ta khŏm ta mơnuih ta dŏ pơ Mi lĕ ta khŏm hmâo hră mơar ñu yâo. Tơlơi, mă bruă ta pô kơđuh hră mơar ta pô yơh. Yơh, yơh. Yua kơ ta mă hră mơ̆ng Hà Nội ta mơ̆ pô hiăp Ơi Adai dơ̆ng. Yua kơ pơ Mi ƀu dưi ngă hă. Tơm rơbăn tơm brô, tŏng lŏ hơi ƀu hmâo hă. Lah. Anŭn lah, yua anŭn kâo dleh mơ̆ ruă ruê. Anŭn ayŏng adơi ah kâo kơ pap pih păng mơ̆n ră anai hlâo pơčeh mông tơ ayŏng adơi kơmơi mơ̆ng mơnit mông mơdah dơ̆ng, ră anai mơ̆ ruă ruê anŭn lah, ƀu djơ̆ ñik mưč wa dih, mưč mĕt anai, hil plơi anai, plơi dih ôh. Mơi pơhiăp anai lah hlơi tơ mă bruă ƀu djơ̆ ôh, hăng tơlơi phiăn kơ ană mơnuih ƀôn sang Dêga. Lĕ thâo thâo pơkah phung thâo pơčut bruă mơi ñik kơ ƀing ñu anŭn yơh. Ră anai mơ̆, ƀôn sang pap ñai kơ tơlơi mơi yơh lĕ anai, mơ̆ng mơnit mông mơđung dơ̆ng, anai ră ƀăn ih ƀu lơi, mơguah sa anai.